Tere tulemas siis Pootsi Kõpu Püha Kolmaju kirikusse. Et mõni sõna siis ka kiriku ajaloost. Et kirik ise on ehitatud 1873. aastal. Kogudus oli juba märksa varem, 1847. Ja kogudus tegutseb siia maale. Algkoguduses oli siis kuni 1500 inimest, aga praegu on ingekirjas on 50, aga teenistustel käib kohal kuskil 1-2 peret. Mis teeb selle kiriku veel eriliseks selle, et siin on sündinud esimene Eesti soost piiskop Platon, kodaniku nimeks siis Paul Kulbus, kelle maine tee lõppes siis 1919. aastal krediidikassa keldris, kus ta hukati koos teiste vaimulikele ja ärksate linnakodanikega mõni tund enne vabastajate saabumist. Tema maja varemed on siis siin samasel kiriku ligidal. On säilinud siin ka puidust postament vabadussõjas langenutele. Ta on seisnud kõik see nõukogude aja on siin seisnud ilma katmata, ilma varjamata. Ta on siia kirikusse püüdsinud 1943. aastast. Ja arvatakse, et kui tulidki nõukogude võim, mis hävitas väga paljud just vabadussõjasse puutuvad postamendid, aga arvatakse, et seal oli pühaku pilt, seal eeslipus oli lamp. Kui tulidki nõukogude väed sisse, eesti keelt lugeda ei mõistnud ja kohalikud pidasid ka oma suu kinni ja nii teatame siia kirikus on jäänud. Samuti siin seinsaal ripub metallpärg vabadussõjas langenutele aastast 1923, mis samuti on seisnud kõik see aja siin seina peal. Ilmselt lindid olid jälle nõukogude ajal, ütleme, teistpidi keeratud, aga see on jäänud siis puutumata. Ka seda kirikut on mitmel korral rüüstatud. On ära viidud ikoonid, väiksemad, kuna ainult 6 originaalikoone on säilinud. Väiksemad olid ära varastatud, viid ära ka väike lühter ja kiriku tarvist ära 2 kella. Vargad saadi kätte urustes, need olid leedukad, käidi ka nende kodusi läbi otsimas, aga midagi ei leitud. Ja nagu näete, siin aknad on kõik trellitatud, aga uksed murti lahti seespoolt väljapoole. Et kiriku tornist, kellatorni juures on ümmargune aken, samamoodi on trellitatud, et sealt ilmselt mingi väike, kas väike laps, väiksem mees puges sisse ja murdis uksed väljapoole lahti. Praegu on ikoonid ikonostaasi peal siis ikoonid olemas. Kuninglik uste pealt üleval püha õhtu söömaaeg ja teised väiksed ikoonid on toodud siia Arussaare kirikust. Et selleks saadi piiskopide luba, kuna Arussaare kirik on täpselt sama arhitekti poolt tehtud, nagu Pootsi Kõpu, ikoonid sobisid siia ikonostaasi. Arussaare kirik on väga halvas seisukorras, on katus läbi, et vesi jookseb juba ikonostaasi peale. Ja siis saadi luba need ikoonid siia ära tuua. Et tulevikus, kui annetajad annetavad ja saab rahast, siis saaks ka need ikoonid ära restaureerida. Samuti tõime siis sealt ära ka väikese lühtri. Uus ikoon, 2 uut ikooni, Püha Platon ja Püha Joonas. Annetas meie kirikule siis Edessa metropoliit Joel.
2019. aastal, kui me pidasime piiskop Platoni 550. sünniaastapäeva ja 100. surmaaastapäeva, teenisime siin Bootsi kõpus sinodaalset liturgiat, kus teenisid siis ülipiitsutud metropoliit Stefanus, Tartu piitsetud piiskop Eelia ja piitsetud Pärnu-Saare piiskop Aleksander, ka siis üleüldise jaoks veel siis Kreeka Edessa metropoliit Joel. Ja ta nägi neid tühjasi auku siin ikonostaasi peal ja siis ta, et ta laseb teha siia kaks ikooni ja need jõudsid siis tagasi või tähendab siia eelmisel aastal piiskop Platoni sünnipäevapaiku, et pandi need siia. Väljaspoolt te nägite, ütleme, et ka katus on meil uus saanud. See remonti alustati siis 2014. aastal. Et tehti teda kolmes etapis. 2014 vahetati siis ära altari pealne katus. 2015 võeti ette külglöövid. Ja 2016. aastal siis lõpetati kõige keerulisem projektiga, et kuplite tegemine, et sinna alla vandi annetajad hästi palju aitasid Pärnu Rotary klubi ka tõstama vald, pani ütleme sinna rahad alla, et nüüd vähemalt on katus on olemas. Teenistusel kasutame, kuigi ka elekter on sees, aga teenistusel kasutame ikkagi küünnavalgust, et igal liturgial või siis mõel teenistusel panen need küünad põlema, et see annab siis nagu hoopis teistsuguse tunde. Et praegu viibime hetkel altare ruumis, kus on siis selline kamin, mis tavaliselt õiguse kirikus levinud ei ole. Ja sellepärast on siis nagu altarruum ikonostaasiga teisest kirikust eraldatud, et siin talitame siis pühase salasusi, et mis on rahva eest nagu varjatud, sest õiguse kirikus altarruumi pääsevad ainult poistlapsed ristimisel tuuakse läbi. Et naistele jäävad need, see ruum, ütleme, jääb suletuks.